Viene Ciudad Real con urgencia de abriles. Esperada primavera de clavel y de azucena, de azahar y de lirio, de promesa en forma de rosa blanca y de geranio curioso asomado a su balcón. Esta tierra yerma, que tanto tierra tiene de secarral, de frío seco y de piel curtida por el campo, aguarda con la ilusión de los más pequeños la llegada de este tiempo alegre y victorioso en que el gris del cielo se tiñe de verde esperanza y el ocre de las hojas muertas se torna del vivo carmesí del amor. Excelentísimo y reverendísimo señor obispo de la diócesis de Ciudad Real y prior de las órdenes militares de Calatrava, Santiago, Alcántara y Montesa. Ilustrísima señora alcaldesa,
Ilustrísimo y reverendo señor vicario general de la diócesis. Ilustrísima señora delegada de la Junta de Comunidades de Castilla-La Mancha. Ilustrísimo señor coronel subdelegado de defensa y coronel. Señor teniente coronel, jefe del Vela 1 y comandante militar de Ciudad Real, teniente coronel. Señor presidente de la Asociación de Cofradías de Semana Santa. Miembros de la Corporación Municipal. Hermanos mayores y juntas de gobierno de las hermandades y cofradías de Ciudad Real. Autoridades civiles, religiosas y militares. Pregonero. Señoras y señores, amigos cofrades de mi tierra. Aquí es un persuam crucem. La ciudad ya está preparada para llegar a Jesús por su cruz, tal y como sabiamente reza el lema de mi hermandad. Los días se nos escapan entre los dedos como una bocanada de incienso furtivo y cuando nos queramos dar cuenta, estaremos ante un nuevo y radiante Domingo de Palmas, el domingo más hermoso del año. Día en que, si el Altísimo así lo quiere, por primera vez en la historia de esta ciudad centenaria, 5 lágrimas surcarán el rostro de la salud como un guadiana de pena, nueva e inagotable fuente de fe y esperanza. En unos días terminarán las limpiezas de plata, comenzarán las afanadas priostías a fundir la cera y candelerías de candelerías y ciriales. Las casas de hermandad serán un hervidero de buenos cofrades buscando una papeleta de sitio, una túnica prestada o un roquete para vestir de monaguillos a sus hijos recién nacidos, inculcándoles de esta manera tan de aquí la fe y la devoción más arraigadas. Los capataces se volverán locos para organizar sus relevos en el nunca bien entendido oficio de ser justo. Y nuestras madres, protagonistas indiscutibles de cada detalle que tenga como apellido la tradición, nuestras madres plancharán y colgarán el preciado trofeo que es la túnica de Nazareno y cocinarán, con el cariño y el mimo de un arrullo, las primeras torrijas para que hijos y nietos paladen la dulzura del verdadero amor. 3 años después, vuelvo a este atril cargado de recuerdos y añoranzas, a compartir con este teatro y con la ciudad entera la dicha que me invade por la llegada inminente de una nueva Semana Santa y por el privilegio que supone poder presentarles al pregonero. Mataleno León Turrillo, conocido como Mada por sus muchos amigos a cuya nómina tengo el orgullo de pertenecer, vio por primera vez el azul purísima del cielo manchego hace 48 años en nuestro queridísimo barrio del Perchel. Cofrade de cuna, aprendió a amar a la Virgen del Carmen de la mano de Magdalena, su madre, quien con solo 6 añitos tuvo que dejar a su retoño para cuidarle desde ese mirador divino con vistas a la calle Bañuelos. Sin duda, hoy está sentada en el patio de butacas junto a Mariano, su padre, y sus hermanos Mari Carmen y Miguel, ángeles orgullosos de que el más pequeño ocupe el mejor púlpito que puede tomar un manchego para pelar la pava en su ciudad. Cursó sus estudios de Educación General Básica y Formación Profesional en el Colegio Salesiano Hermano Gárate, obteniendo el título de ayudante técnico especializado en electrónica. En el plano profesional, ha realizado labores de asesoramiento a empresas sobre proyectos constructivos y de acabado, y en la actualidad desempeña sus cometidos comerciales y de atención al público en una conocida empresa de la ciudad dedicada al suministro industrial, siempre con la mirada y la ilusión puestas en su gran sueño: graduarse en Historia del Arte. Sueño que doy por seguro se verá cumplido, pues ambas disciplinas, la historia y el arte, forman parte inherente de su ser. Es marido y padre, valiente vocación familiar que ejerce desde hace 22 años, cuando entre amarguras y amargura, Chelo entró en su vida, a la puerta de un convento sevillano, un perfecto Domingo de Ramos. De aquel amor nacieron Andrea y José Carlos, hoy ya jóvenes e incipientes cofrades de cuya raza pueden sentirse bien orgullosos y cuya semilla, sembrada en tierra muy fértil, hará granar con certeza sus esperanzas. En la calle Ramírez de Arellano, donde hoy el Señor sale triunfante entre palmas a lomos de un borriquillo, dio el pregonero sus primeros pasos cofradieros, siendo partícipe de la fundación de la Hermandad de la Virgen de la Misericordia. Su creciente inquietud por este mundo, especialmente por el del costal y la trabajadera, le llevó a recalar bajo el flagelo de nuestro Padre Jesús de la Bondad en los primeros años de su cuadrilla, para después, y a las órdenes del anhelado
y siempre recordado Juan Carlos Naranjo, maestro de capataces, servir su cerviz de cuna de la bendita Madre del Consuelo, experiencia que le marcó para el resto de su vida. Pero los caminos del Señor, a toda luz inescrutables, le llevaron, como no podía ser de otra manera, a su Perchel natal, para ser costalero de la primera cuadrilla y capataz en dos periodos distintos de la dolorosa de aquella plazuela en la que todos los días se respira la eterna caridad sevillana. Fue en 1994 cuando, tras 4 años de duro trabajo en la cuadrilla fundacional del Cristo del Amor, tomó con fuerza su martillo y con solo 25 primaveras derramó su joven entusiasmo sobre aquellos hombres buenos. 14 años delante del misterio con mayúsculas bastaron para ponerle título a Magdaleno León, capataz. Yo tuve la inmensa fortuna de estar a sus órdenes y allí, donde las corridas eran de mármol a mármol y las levantas a pulso aliviado, aprendí a hacerme la ropa, a andar siempre por derecho y a agarrarme fuerte a una zambrana. Y fue allí, en los umbrales de la puerta de la Capilla de los Remedios, donde conocí al hombre, donde comprendí de una vez la gran categoría humana de quien hoy va a pregonar a Ciudad Real y a su Semana Mayor. Qué buenos tiempos aquellos y qué buen maestro tuvimos. Nuestro pregonero se ha revestido de sabiduría cofrade formando parte de diferentes juntas de gobierno, ostentando diversos cargos, entre los que destaca el de hermano mayor en su queridísima Hermandad del Santo Descendimiento. En la actualidad, luce orgulloso las medallas de las Hermandades del Prendimiento, las Penas, la Dolorosa de Santiago, el Nazareno, Nuestra Morena del Prado y Madre de Dios del Rosario, patrona de capataces y costaleros de la capital del Guadalquivir, donde el pregonero y su familia guardan con celo el preciado cofre de sus devociones. A modo de brillante corolario, Magdaleno León viste el terno negro como capataz auxiliar en todos los pasos donde sus amigos Marcelino Abenza González y Manuel Gutiérrez Aragón tocan el preciado dragón, orgullo que tengo el honor de compartir. Ha pronunciado numerosos pregones y exaltaciones, entre los que figuran de manera especialmente relevante el pregón del costalero, el del Cristo de la Caridad, el pregón parroquial de las Hermandades de Santiago o las vivencias cofrades de la Hermandad del Prendimiento. Ha sido ponente en congresos relacionados con la Semana Santa y fue fundador de la Tertulia Cofrade del Sanedrín. Hoy es activo colaborador de la Tertulia Codal de Plata, decana en estas lides en la capital manchega. Y es que, querida Ciudad Real Cofrade, la Semana Santa es su vida. Para completar este currículum de amor infinito por el misterio de la pasión, muerte y resurrección de Jesucristo, Magdaleno León es desde hace años aficionado a la fotografía, regalándonos cada año estampas inolvidables por su belleza y hondura, habiéndose hecho acreedor de numerosos premios y distinciones, y destacando, al menos desde el prisma de este ignorante en la materia que hoy les habla, por un extraordinario e inteligente manejo de la luz. Pero sin riesgo a equivocarme, es su vocación por la escritura, plasmada de manera virtuosa en su particular bitácora en la red, Costaleros del Arte, la que le ha traído hoy al Quijano, a rematar con un buen muletazo, como dijera el matador Manuel Mejías, de fuera adentro, de arriba abajo, y cuanto más despacio mejor, la faena cofrade de su vida. 3 robustos pilares sustentan la literatura del pregonero: el barroquismo, el costumbrismo y la hondura. El barroquismo, que no es mentalidad barroca, es, en Magdaleno León, búsqueda de la belleza en cada palabra, del giro preciso, como en una hoja de acanto gubiada por Ruiz Gijón, o del silencio que habla, ese que se escucha a las plantas del que todo lo puede. El costumbrismo, que en palabras prestadas de Joaquín Caro Romero, refiriéndose al gran poeta Romero Murube, no se queda en él en los límites de la búsqueda de lo pintoresco, sino que responde a la identificación con el espíritu de la ciudad en su lado serio y culto, a la vez que popular. Y por último, la hondura, fruto de una profunda fe cristiana en Dios, arraigada, serena, racional y confiada, y de un amor por su Santísima Madre que excede con creces los límites de la simple belleza. Magdaleno, amigo, dibújanos esa ciudad de color sepia
a la que tanto amas y por la que tantas veces has suspirado. Descúbrenos su cara entre las ráfagas al salir por la ojiva centenaria de San Pedro. Agárrate al atril, como lo hiciste al martillo del amor, y cántanos con versos de la mancha cuánto nos quiere nuestra madre dolorosa. Y siente, igual que aquel día, asido a unas reliquias y revestido de viejo terciopelo y amarillento tergal, el calor de este teatro y de esta ciudad que no puede esperar un minuto más sin escucharte. En palabras de Walt Whitman, y tal como don José Utrera Molina dijo de mi padre, amigos, esto no es un pregón, el que lo toca, toca a un hombre. Pregonero, estamos puestos. Llama cuando quieras al corazón de la ciudad de tu alma. Tuyo es el atril, tuya es la palabra. Thank you.
Asomémonos. Calladamente, tras los velos que envuelven nuestros sentidos, y percibamos el sobrio y pausado rachear de un dios que poquito a poco, siempre de frente y a compás valiente, a nuestro encuentro saldrá un año más arrastrando su pena mansamente. Dispongámonos a percibir el sutil hálito que arrebuja su cercana y vital presencia. Aspiremos la fragancia de su pronta y cierta llegada, siempre nueva, siempre fresca, con el sabor de la rancia añoranza. Acomodemos el espíritu y dispongamos el alma, porque será ahora, en ese justo suspiro de tiempo en el que nuestra fe se resume en una sola semana, pero qué semana, cuando abrazaremos el embrujo de nuestras devociones como si fuera la divina cruz a la que con infinito poder se agarra para salvarnos, derramando su eterna e inefable gracia. Regresará ahora el tiempo de varar nuestro paseo sensitivo ante las imágenes de nuestros más añejos e íntimos fervores. Y es que ella no conoce de premuras, de impaciencias, de turbaciones. Llega, se posa en nuestro ser y anida para eternizarse en nuestros corazones, para empaparnos de Dios las entrañas y pellizcar el alma de nuestras más entrañables e íntimas pasiones. Solo ella alberga pregones que florecen a la espera de esa siempre soñada primavera. Solo ella imagina una ciudad que se convierta en paso de misterio anhelado, de los que derraman arte y fe, fe y arte al compás de costaleros corazones, de los de tranco firme y reposado, de los que pasean la fe, de los que arrebatan los sentidos y forjan devociones. Que mi ciudad se torne en un paso por Dios habitado, de esos que caminan por derecho, de los que no tienen amo, de los que contraen el alma al paso del señor Moreno de San Pedro sobre costales morados. Una alborada de esta tierra cederá su reflejo bruñido y dorado a un sublime canasto que llevará al Dios soberano en chigotas de traspaso para llegar racheando al camarín de nuestros desvelos de fervor enseñoreado cuando hasta la luna palpita porque no puedan pararlo. Airosos guardabrisas de penas prendidos se derretirán, salpicando de pardo terroso su tránsito pausado por calles frías de tristeza sobrecogidas. Y un murmullo entre sus heraldos se tornará en realidad. El mejor de los nacidos, a compás maestrante, camino del Calvario va. Que en soberbio paso de misterio se vuelva mi ciudad, de los que llegan con poderío y andan por derecho, de los que ocupan mis sueños, de los que por primavera transforman mi tierra en ese soñado cielo, paso del deleite eterno, del rachear más valiente y sereno. Y una voz del cielo, de arte y maestría, se va rompiendo, porque aquí siguen viviendo Abenza el Viejo y un tal Naranjo. Hay apellidos con más arte y pozo de capataces valientes, de capataces de los de antes, que con una anhelada madrugada nos harán soñar cuando estremecen nuestras callejas el metal del capataz. Por la Merced, por el Carmen, por San Pedro o por la Catedral, toques de todo un terruño que ansía no acallarlos y por siempre poderlos recordar. Ménsulas serán nuestras moradas si Dios viene a nuestra ciudad a orar al amparo de un olivo, a presentir su costado por una lanza traspasado, a sufrir con el sonido que hasta el aliento corta de un infame flagelo al aire blandido, ¿qué más da? Proclamado rey de reyes a lomos de un pollino, exánime en el tierno regazo de la más sublime madre celestial, arropado en el verde de su manto esperanza por el pilar, o mostrando sus penas con tardo y rancio caminar. Altozano de lirios será la tortura de mis pesares, mis ratos de amarguras te iluminarán por estas calles, que Dios desciende cada año a esta tierra donde habita María, su bendita madre, y mi fe se hace pública tomando de forma de cofradía, y de la misma manera que esta ciudad de María Santísima se convierta en un bello paso de palio para amparar el dolor de una madre por sus calles, por sus barrios, y regalarnos un nombre que continuamente acude hasta mis labios, el candor de la plata como racimo de uva en la cepa por el sol madurada, que el orfebre de la Mancha labrará en delicadas pinceladas para hacer el respiradero más divino jamás soñado, logrado de la enmaraña de sus sarmientos en una despejada y serena mañana. Y para cobijar a la madre del cielo, la aderezará el mejor agasajo,
¿Qué mejor bóveda para su palio que nuestro cielo de estrellas cuajado, encendido por la luna y en nuestros campos reflejados, reposando en bambalinas que nuestros aires bordados? Bambalinas que se acunan con la dulce mecida de su andar, gruñendo sus filigranas, ya sea en la clara mañana o con la brisa perfumada de la noche siempre soñada. Y una peana de nácar, de madreperlas y flores repujadas, forjada con nuestro corazón, cuajada de oraciones y fervorosas plegarias, faldones de tafetán del color del mismo cielo, con retales de mil celajes, esos que revisten nuestras calles de albores y graciosos contrastes. Y nuestra fe por varales, envolviendo a la más perfecta, nuestra fe que no se rasga, sino que al son palpita para mostrarle a mi pueblo con qué primoranda y camina la que goza de sublimes advocaciones y hasta una sola creencia nos guía. Eres tú, nuestra madre del cielo bendita, que mi ciudad se torne en un bello paso de palio para contener la gracia de la que es señora por sus añejos sarabales, respiraderos labrados de mil ternuras y caricias, lisonjas de manos menuditas al paso de la cofradía, besos lanzados al aire, abrazando el dolor de María. Y por candelería los ojos de los que se encandilan al verla y en sus piadosas miradas declaran cómo quererla. Una llama que no se ahoga, por mucho que mane el aire su enojo de no poder ser su luminaria. Una luz para acompañarla a golpe de sentimientos que la cuidan y salvaguardan. Que mi ciudad se transforme en un bello paso de palio, de esos que resplandecen de puro arte, de entrechocarse los flecos de oro con la plata repujada de los varales, y lindezas por borlones que se mecen con ella, plenos de gracejo eterno, cuando la soberana emperatriz de la tierra ronea camino del mismo cielo. Que se muere la cuaresma y mis entrañas no han sentido, que el sol relumbra distinto para fraguarle una corona y un manto albo de luna y cobijar a mi señora en su paso de tronío. Arrullos de mil y un matices, fragancias de primavera, petaladas de devoción, revirás de mil pellizcos en nuestras entreteras, chicotás con sabor y pozo para guardar en el cofre que preserva las esencias. Un pañuelo puro forjado de piropos, de llantos de las mismas estrellas, un suspiro por rosario, besamanos que saben a incienso y a la recién abrida cera, ternuras que emanan aromas de flor fresca, pasión por las trabajaderas, un requiebro de varal al sentir el susurro de la piedra en su puerta ojival de madera, mientras sones añejos solazan su soledad al levar anclas la primavera. Amor que despabila de un sueño dormido entre hojas de naranjos y azahar recién nacido. Anhelo de tu misericordia, bella perla de San Pedro, niña consentida bajo un cielo de malla que acrisola la luz del día, rebosante de pureza, mecida al calor del mediodía. Piedad que muere al compás de un silente y sobrio rachear, ave María que llora tu muerte presentida, rancias filas de negro tafetán, sabor añejo, añeja, cofradía, olor a viga noble, madera de catedral envejecida, y perdón por la merced malhería al coronar a su Dios entre burlas e ironías. Luz de dolor derretida que se vierte en los platillos de tu candelería al pasar por el convento y tu barrio de Santiago te proclama reina de los cielos sin pecado concebía. Y salud, salud de una ciudad entera que brega día tras día buscando tus ojos como faro que les guía al más glorioso de los puertos por todos soñado, la vida eterna prometida. Un martillo de requiebros, ciriales de la gente más buena, capirotes, la medalla, pies desnudos, ayuno, austeridad, disciplina, penitencia, dos costejos por pareja tierra, pasión eterna que derrocha una trasera, amor en una cofradía, ofrendas, promesas, el mismo Dios que camina por nuestras calles arrebujado de ofrendas, una madre que llora en sobrio duelo su amarga pena, el rezo cantado al aire de una sentida saeta, que mi ciudad ya es un palio, que mi ciudad ya es paso de misterio. Sale a la calle el sueño, llega Semana Santa, llega cofrade Ponero. Y reverendísimo señor obispo.
diócesis de Ciudad Real, prior de las órdenes militares de Calatrava, Santiago, Alcántara y Montesa. Ilustrísima señora alcaldesa de esta muy noble, muy leal y siempre muy mariana, católica y regia ciudad. Ilustrísimo reverendo señor vicario general de la diócesis de Ciudad Real. Ilustrísima señora delegada de la Junta de Comunidades de Castilla-La Mancha en Ciudad Real. Ilustrísimo señor coronel, subdelegado de defensa en Ciudad Real. Señor teniente coronel, jefe del Vela 1 y comandante militar de Ciudad Real. Señor presidente de la Asociación de Cofradías de Ciudad Real, autoridades civiles, religiosas y militares, miembros de la Corporación Legal Local, hermanos mayores y juntas de gobierno y cofrades de las distintas hermandades de mi querida ciudad, capataces, costaleros, ciudadaleños, familia, amigos del pregonero, querido grupo los de siempre. Agradecer a mi amigo Jesús el haber aceptado presentarle. Torres, como lo conocemos todos en el mundillo cofrade, es una persona muy especial para mí. Lo conozco desde hace mucho tiempo, desde que el amor descendió allá por un barrio de nombre Remedios. Una primavera a sones costaleros. Jesús es un hermano cofrade, trabajador, generoso y buena gente. Algo imprescindible para pasear y querer a Dios y a su bendita madre como Él los quiere y pasear. Siempre le agradeceré el haberme presentado con tanto cariño. Recuerda, Jesús, que en esto de las cofradías somos una familia y eso en gran medida se lo debemos a personas y cofrades como tú. Gracias a mis padres, referentes en mi vida y en mi fe. Gracias a los dos por concebirme y parirme cristiano y cofrade. Y en este momento, consiéntame que brinde mi pregón a una persona en concreto. Esa persona es a la que siempre soñaba con poder dedicarle este sueño hecho palabra. Una persona que lleva a mi lado la mitad de mi vida, desde aquella mágica madrugada de un domingo en la que a los sones de amarguras y al amparo del zaguán del convento de Santa Ángela sobrevino hasta nosotros el ángel del amor en forma de sublime partitura con sones calados por la gloria de la cercana clausura. Una persona que ha edificado conmigo su morada, que me ha obsequiado con las dos más bellas creaciones de nuestra vida, nuestros hijos Andrea y José Carlos, por la gracia de Dios, cofrades y cristianos. Esa persona es mi mujer, Chele. Gracias, porque sin ti, sin tu apoyo, sin tu tolerancia, no podría entregar tantas horas al mundo de las hermandades y a mi fervor por la Semana Santa. Gracias por aceptar sin condiciones esta parte tan trascendental de mi existencia, por coincidir en nuestro amor por la Señora de la Salud, la fe en el gran poder de Dios, el cariño a una madre, que en su barrio llaman Macarena y a la que en casa llamamos Madre del Prado, nuestra morena. Traigo en el alma un crujío que me trae y me lleva en silencio con el corazón de dolor encogido. Su palabra, su toque, su beca verde de penitencia, sus sentimientos siempre sentidos se han quedado guardados y de pena enmudecidos en los dobladillos de este cobarde, fiero y despiadado destino. Mucha fuerza, pregonero, cofrade y amigo. Esto va por Luis Castillo. A buen seguro, ustedes ya lo habrán percibido. No llego ni a parecer un poeta delirante, ni un escritor de renombre con profusos libros en la calle, ni un compositor de notas preñadas de ensoñaciones, ni un artista que entretiene con el arte de sus actuaciones, ni tan siquiera un juntador de palabras que provoquen aflorar y sentir emociones. Solo soy un cristiano, un creyente, un católico convencido, y por eso hoy estoy aquí, proclamando que mi ciudad se dispone un año más a vivir, a sentir, a aspirar, a palpar, a admirar, a escuchar el misterio de nuestra auténtica fe, la pasión, muerte y gloriosa resurrección de un Dios que hoy, no lo duden, se encuentra entre nosotros, al lado de todo aquel que lo quiera presentir y por su gracia se deje invadir. De un tiempo a esta parte,
Ando inquieto por mis sentires, por mis fervores. Son incontables las preguntas sobre el sentido de mis más entrañables devociones. Y pocas las respuestas. Tan pocas que no ceso de meditar. Tan baladís que no me dejan sosegar mis latidos, ni palpitar. A estas horas, hoy por hoy, he esbozado en mis adentros y de mil maneras distintas esa imagen que serene mi ferviente sentir. Y al presente, lo único que me alivia es vagar por la ciudad al desplomarse el sol y anhelar como nuevo amanecer y faro el brillo de sus inundados fanales de azul de cielo reflejado al aliento de una pausada y aromada de su belleza, ráfaga de aire que refresque mis desmayas torpezas. De esta guisa, a ella confío mis huellas y mis sendas mustias, al amparo de un ocaso de pátinas amarillentas, con el convencimiento de que se ha tornado en el puntal de salvación al que amarro la soga de mis piedades desde hace algunos años ya. Tantos como sonrisas de manantial brotan en mi cara al ver a su niño siempre con ganas de juguetear, teniendo siempre presente que me puede guiar donde ella desee, estipule o disponga. Y últimamente, siempre me detiene, aunque solo sea un instante, ante su casa, su estancia de ángel de la plena. Una vez allí, voy al encuentro de la quietud de su augusta presencia, ante la cual solo sé susurrar una humilde y callada plegaria. Rozo con mi mirada sus manos, su cara, para percibir el color de su piel sagrada. Aferro con ansia el rumor de sus decires para continuar percibiendo su imposible belleza de lejos, desde muy lejos. Al marcharme de aquel retazo de cielo, me echo al hombro el arquillo de mis más hondas devociones, repleto de calma y tranquilidad. Y hasta las importunas tribulaciones se alivian ante su imagen, rodeada siempre de un halo visible de querubines que guardan con amoroso celo nuestra fuente de amor al amparo de un prado y una catedral que son nuestra confortadora casa y su eterno desvelo. Sin duda, no hay como estos momentos íntimos, solos ella y yo, tú y ella, para poder sentir su fuerza, su grandeza en toda su plenitud, y me sirve para darme cuenta de que está omnipresente en mi boca, y en mi boca es donde ella continúa haciéndose presente. Es un modo personal, íntimo de buscarla, de requerir su auxilio, de tender mi mano para que pueda asirme la ternura maternal de su brazo. ¿O es que alguno de nosotros no hemos rezado ante la belleza de una imagen, o no hemos puesto en manos un perfil de la Madre de Dios, cincelada en una medalla, todas nuestras amargas suquelas y pesares? ¿Cuántos de los que aquí estamos no rogamos a cualquier conocido, amigo o vecino, que si transita, aunque solo sea próximo a donde está ella, pida por nosotros? Y es que muchas veces los ánimos nos abandonan para seguir teniendo algo de fe, de convicción, de esperanza. ¿Cuántos de nosotros no precisamos vislumbrar para creer? Exigimos palpar para conmovernos. Necesitamos percibir para entender. Creo firmemente y sé que el auténtico Dios está en el centro de lo más íntimo de nuestras parroquias, resplandeciendo en el sagrario y no en un grabado sobrepuesto en la cerámica que aguanta humedad en invierno y se ensancha al retornar el verano. Muchos desearán y me insinuarán que vaya a descubrir a Dios donde justamente ellos lo desconocen. Numerosos serán los que callen cuando les escriba que no preciso tenerlo delante, ni agarrarme al desgastado dorado de una vara de presidencia para que se haga presencia viva en mí. Y es que profeso la fe en ese Dios que constantemente, y cada vez que he ido a buscarlo en la Eucaristía, a diario o resplandeciendo en el altar, me ha despejado y abierto de par en par los postigos de sus oídos sin ostentar una sola palabra, sin clausurar ninguna puerta, sin fijarme ningún horario para echarme sin respuesta. Ora celadamente. ¿Tú no lo has practicado tan solo una vez? Te sugiero que cada día musites oraciones con ella, porque esa es la fe verdadera. Lejos de lo que muchos que de golpes y medallas el pecho se llenan, creen y vociferan tenerla por la vida. Y si a él de verdad lo quieres ver, lo deseas sentir, ponte de rodillas por la costanilla de San Pedro, que por ella baja Dios, y síguelo, que lleva a su cofradía al verdadero encuentro con el que llamamos Señor. Ocurre cada madrugada de Jueves Santo, en la plaza que más cerca del cielo tiene sus puertas, al amparo del convento más añejo y con más santas encierres, las hijas de Santa Ángela de la Cruz. Un cierto nerviosismo, el ajetreo característico que precede al encuentro con el mismo Dios,
que solo realiza y eterniza en para arrebatar la noche esta cofradía, hacía presa en los diputados y celadores responsables de la organización y buen orden de los nazarenos, cuando los tramos tienen que ser revisados, las insignias debidamente distribuidas, los cirios encendidos y las últimas instrucciones difundidas por los diputados de tramo con el mencionado deseo, un año más, de una respetuosa y fervorosa estación de penitencia ante el monumento al Santísimo en esa placita que atesora y destapa de vez en cuando el tarro de la fe y su más puro deseo. Los nazarenos próximos a la puerta del convento denotan ya en sus rostros, sin que la sarga blanca de los antifaces lo pueda esconder, la grandeza del momento. La cruz de guía está dispuesta, se presiente un frescor especial y ese aroma íntimo, distinto, que proviene de la santa estancia, en aquella atmósfera densa de cera recién ardida y fértil incienso ahora consumido. Un centenar de hombres y mujeres, investidos de un mismo arrebato, sumisos, respetuosos, con íntima y callada exaltación, respiran al unísono aquel ambiente prodigioso, tan extraño para los extraños, tan fuera de sí para los de fuera, tan pintoresco para los que solo buscan el atractivo de las sensaciones insólitas en un anacrónico color local. Parece que de un momento a otro puede producirse un increíble salto en el tiempo, con otros personajes, con otras imágenes, entre otras paredes quizás, pero con idéntico clima emocional, con la misma singularidad viva y vistosa también en la noche de primavera de la ciudad más que nunca real. Todos los tópicos que quieran, luces y sombras, jardines y estrellas, colmando la semana mayor de la ciudad, el pueblo llano volcándose en iglesias y capillas, recorriendo el laberinto penitencial, sangre y fuego de los discriminantes, hermanos de súplicas, de cruces, primitivos nazarenos de esta ciudad. Esto fue, en definitiva, lo que aquel nazareno del Señor de San Pedro sintió oscuras bajo su antifaz, experimentando fervores tan hondos que no pudo por menos que decir, calladamente, bajo su túnica de silencio, precisamente por eso, por hondura, que aquí estoy cumpliendo con un viejo ritual, un impulso verdadero de belleza e inteligencia encarnada en un Cristo que es símbolo de humanidad doliente buscando su camino. Y agarrándose al cirio, encendido ya, con su corazón pellizcado, ya el paso a punto de levantar, el murmullo de la plaza que se dejaba de escuchar, se volvió hacia Dios, allí presente, y añadió: este momento es ya toda la eternidad. Luego, cargando con su cirio, en un gesto poderoso y silente, se alejó del sacro convento, camino de una misteriosa pasión de la ciudad. Era manto, cárdenas y resplandores la noche mágica, y no hay judío, ni gentil, ni místico, ni pagano, cuando estalla ese cielo de la ciudad, hecho cofradía, una madrugada de Jueves Santo, que nos devuelve a lo que es una estación de penitencia, con sentido y plena de verdad. Y es que aunque solo sea por eso, por ir contigo en tan arrebatadora noche, yo quiero ser tu nazareno y acompañarte en el paso de tu cruz y tu silencio, por ver tus manos benditas acariciando el divino y redentor madero, por pisar donde tú pisas, por ablandar ese suelo de una ciudad que te espera por las murallas del sueño, por sentir la noche atravesando tu cuerpo, por iluminar las sombras con el antifaz de mis rezos, por consumirme contigo cuando quedamente va amaneciendo y el rocío de la mañana anhela empapar tus cabellos, por detenerme a la orilla de tu rostro de gracia eterna cuajado, por aliviar una por una las heridas que de dolor te han traspasado, por ver tu palabra construirse bajo el sol de nuestros cerros, por el llanto de tu madre en alcores sin consuelo, por ser tu hermano, tu amigo, por hacer de Judas converso, llevando en la noche la cruz de nuestro pueblo, por el hambre y la miseria, por la herida del enfermo, por los que ignoran tu muerte, por los que no te siguieron, y por todos mis pecados, aunque sé que no merezco ni andar junto a tu paso, aunque sea solo por eso, por ver de tu mirada iluminado el clavel que alfombra tu calvario, porque tu ciudad entrevea cuánta gracia se recrea en el sueño de tus hermanos, noche de claveles a tus pies, lirios que reflejan de tu túnica el morado, y bordados de nubes para tu hechura, que plena de gracia y de regia compostura, es sagrado oratorio de su hermandad, andar del Dios verdadero, que a la gloria nos lleva, Señor de la ciudad, bajado del mismo cielo.
si queréis la fe palpar, si anheláis ver de cerca su verdad, descorred los visillos del alma. Esos visillos que tapizan de sentimientos nuestros barrios. Esos visillos que nos tamizan el alma con emociones, con sensaciones, con pasiones. Y así podréis contemplar, percibir, aspirar, acariciar y paladear lo que la vida nos transmitió y lo que el tiempo, esa sombra que Dios esculpe en las esquinas del atardecer para que descubramos la verdad y la grandeza de las cosas, ese tiempo, distancia que nos separa de las emociones, camino que nos separa del gozo y la magia del instante fugaz, ese tiempo será el velo que nos mantendrá el vivo el corazón palpitante en el sueño del domingo de su recién estrenada pasión apasionada. Domingo de salud, que impregnará nuestras calles de esos resquicios de luz que se escapan por la puerta guardiana y algo desvencijada de este nuestro zaguán, nuestros días de anhelada verdad y pretendida paz. Es el presagio irrefutable de que nuestro tiempo ha llegado un año más. Habitamos en el cielo de la esperanza, en el anhelo, del todavía no, de la túnica recién planchada, de la papeleta de sitio que aguarda a ser doblada, de la candelería recién encendida, todavía virgen a las miradas. Domingo de palmas, de zapatos nuevos, de redobles siempre distintos, pero siempre presentidos y esperados. Calcetines de estreno el viernes feriados, ramos recién bendecidos, decires de nuestros mayores, quien no estrena en ramos se le caen las manos, refranes cumplidos, salir a la bodeguita con el acto estrenado para el domingo que más ansiaba. Domingo de perdón, de ángeles cautivos, de ilusión de niño, revestida de tierno e inocente monaguillo. Mañana que resuena con sus ropitas nuevas, oliendo a gloria, con lazos bien plantados y ese brillo en los ojos, que no se gasta por mucho que el tiempo se desangre y de la mano se nos marche. Domingo de osanas, de capas añil por un colegio que me puso en tu camino, de un dios que bajo un arco de palmas y a lomos de un pollino hizo y aún hoy hace que todo un pueblo lo siga en su camino. Camino que a son valiente y mesías de arte a la merced llega para decirle a su madre que de rey de reyes será coronado y ante su mirada de perdón golpeado, ultrajado y de burla será despreciado. Andar de tus hijas que a su reina y madre acunan, nunca tanto dolor fue mejor remediado. 30 pares de pies y amorosas manos muy a poquito poco la mecen y en su desolación la van consolando. Júbilo de una ciudad que sigue a Dios en su entrada triunfal, una humilde borriquita que anda valiente ya con paz, estrenando el palpitar de valientes corazones que te llevan al cielo en grande. Dios en unos niños reflejados. Nunca tuvo una hermandad tanta verdad en sus filas de caritas de ilusión revestidas. Primeros pasos de nazarenos sin capirote, inocencia, tradición, futuro cierto de nuestras raigambres, guardianes de nuestras devociones, melancolía por lo que se nos ha ido yendo, alegría por los que vienen detrás. Chicotás de ensueño, desde Los Ángeles navega buscando puerto, una ejemplar y sublime cofradía. Salud llama para que tienen por madre que los salvaguarde y los guíe. Y un Dios que cautiva corazones, prendidos a un olivo, cargado de traiciones. Esa entraña vuestra de proclamar sentimientos a todo el que los quiera ver, con enfado, con fe, con sentido, con sutileza, con pellizco, con exageración, con arte, señores, con arte. Y el que no lo entienda es que no quiere enterarse. Cómo me gusta mirarte recreándome en silencio, en el perfil de tu estampa, en la majestad de tu talle, en tu porte, en tu pelo. No hay estampa más cofrade que ver al señor cautivo camino de su barrio a las puertas del mismo cielo, rodeado de sus ángeles. Ahí viene mi Cristo moreno, sufriendo por nuestras vidas. Más duele tu ausencia que la soga que te atrapa. No tardes, señor de los ángeles, padre bueno, vuelve pronto a tu casa, que tu barrio está muy solo cuando tu hechura echa en falta. Cortejo que implora callando, que reza con sus miradas, con sus camilotes azulados y bambalinas bordadas. Plegarias de un primoroso canasto, preces bien talladas, filigranas que como alabanzas brotan en la madrugada, rezando siempre de frente, oraciones de costales, orando la buena gente, quieren sus sogas arrebatarle. Que no me diga nadie, que no me diga la gente que te sobra algo, que a ti no te sobra nada, que no te sobra una flor, a ti que te va a sobrar,
para andar mi cautivo. Mi señor, yo no quiero pedregal, sino camino de rosas y amapolas que vistan tus pies de sandalias sedosas. Gentío que lo anhela para andar junto a su paso, que camino del Calvario ya estuvo bastante desamparado. Trompetas, tambor, llamadora, algarabía, que todo me parece poco para el Hijo de María. Que te quiero mi cautivo con el cielo por testigo, en un paso cincelado entregado por un amigo. Que te quiero en tu agonía, con tu andar siempre valiente, con el compás de la izquierda y siempre, eternamente, ese milímetro de gloria al frente. Que en mi ciudad en primavera el Señor baja a la tierra para entregar su pasión, cautivándonos el corazón entre la flor y la cera. Y en las esquinas de mi alma se alza la dulzura de la que salud por nombre lleva. No hay carita más sublime con que se alcance a soñar. Mil candelas yo te montaría para alumbrar tu cara y mostrar a todo el mundo el gracejo de tu mirada, que no te sobra un bordado junto a tu sublime hechura, que cada pespún te lleva un surtidor de dulzura, que no te exagera la plata, ni el oro, ni el terciopelo, que todo se me hace poco para la reina de los cielos, que te suspiro con pañuelo, con manto de amplia cola, con bambalinas al aire y con compases de reina soberana, salud de tu barrio emperadora, que te anhelo con blondas, con encajes, como emperatriz con corona, guardada por varales y candelabros de cola, que te ansío entre el gentío, arrullada por costales, entre el susurro de una marcha y abrazada de ciriales, que en esta ciudad de María todo se queda corto para quererte y Ciudad Real se engalana y se hace nazarena para arrebatarse en tu cara por la cera iluminada. Y la gracia se hizo señora y la señora reina soberana que con gozo se gloria del dolor que la engalana. Rosa nacarada en tu palio, mi fe no atiende a razones. Para endulzar mis duqueras, salud, me basta tu nombre. Y una hermandad lo musita, mudando en lirio sus sones. Un nombre que embelece, un nombre que te escolte, un nombre que te corone, un nombre que me enamore, un nombre sobre todo nombre, estaseando corazones. Salud de una ciudad, vargueño de nuestras esperanzas, cofre de la nueva alianza, reina concebida por precepto celestial, madre que del cielo has bajado para bendecir a tu hermandad y saciarla de dicha y de fe premiada de caridad. Salud bajo un palio de ángeles cuajado, salud del que te mira, salud del hermano, salud del que embeleza, divina enfermera que vela y cuida de toda una ciudad. Es olor inconfundible de flores y cera que desde los monumentos se filtra hasta las calles y llena por entero el aire tibio, navegante y perfumado de la recién nacida primavera. Ninguna fecha registra la historia de la humanidad como la del Jueves Santo, tan revestida de sublime solemnidad, jueves de oficios sagrados, cita obligada con la mesa del Señor que nos invita a su cena postrera, al encuentro real y único con Dios. Es jueves de gestos sagrados, de incienso y enigmas que despiertan. Es sencillamente jueves del Señor. A la caída de la tarde, sol poniente, es la hora de blancas y resplandecientes túnicas salpicadas de becas color esperanza. Señor de la cena, que dulcifica con su lento discurrir el vivo atardecer de la ciudad. Señor Dios, que evocas con realismo sublime ese pasaje bíblico en el que se instituiría la Sagrada Eucaristía, pan de vida para los cristianos. Aquella noche del cenáculo, al tomar, Señor, el pan y el vino entre tus manos, estabas ofreciéndolos a todos, por los años y los siglos eternamente renovados. Será el recuerdo que mi retina atesora cuando cada Jueves Santo tu pasión rebrota como preludio de una dulce hora. Será el hechizo de una noche lenta que no quiero que acabe sin rezarle a la dulce madre que a su destino se enfrenta. Será el camino que se abre en inmaculada senda cuando hasta el aire nos grita que su final ya se acerca. Será el consuelo que aflora en cada rincón cuando tu magna figura asoma por la merced al final del callejón. Será su bambalina mecida al compás doliente. Será el respeto, será la pena penitente.
será su dulce rostro, sus manos, su figura, será su elegancia, será su dulce hermosura. Solo sé que el caminar se vuelve dulce zancada. Solo sé que si camina a su lado, se aligeran los pesares. Solo sé que cuando a su lado ando, tienen refugio mis males. Solo sé que tu camino es mi senda prometida. Solo sé que si te sigo, tiene sentido mi vida. Solo sé que eres tú el dulce nombre de una cofradía. El dulce vástago de un dios que camina maniatado por el vulgo maltratado, avanzando para ser juzgado y por piratas al pueblo entregado. Por eso, su gente siempre está con él, para prestarle la fuerza necesaria, para subir al paso si fuera preciso y desatar la soga de sus manos, porque él los ha ganado con su mirada serena, franca, limpia, resignada, paciente, dolida, en sí misma. Familias enteras, linajes de cofrades que jamás quisieron hacer de sus devociones un modo de figurar en ciertos círculos de poder. Ese pudor de lo que se llama que es entereza del cofrade del Efeón. La piedad sin beatería, la fraternidad sin presunciones, la naturalidad en el cumplimiento de las tradiciones más arraigadas, el saber estar y el saber ser lo que de verdad se es por herencia de una cofradía y no por apariencia ni ostentación. Tantas y tantas cortesías, cofrades, imperceptibles para los extraños. Este hombre, que abre su sombra en cal y piedras del convento de la cruz abrazándolo todo, asumiendo todas las muertes reflejadas en su rostro. Allí, en la mirada perdida de sus ojos, van perdiéndose también sombras amadas y recuerdos, sentimientos, emociones que volverán a encontrarse definitivamente, así lo confesamos y así lo deseamos, en la casa del Padre, casa de todos, eternidad de eternidades, que en ese Cristo maniatado parece culminar para siempre nuestra historia y nuestro cielo deseado, nuestra fe. Esa fe de la que dicen que es creer en aquello que no se ve. Eso no sucede en mi ciudad. Los que afirman esto no conocen ese sentimiento que juegan con las piedras de una iglesia cuando a lo lejos y desde los pies de su vigilante torre se vislumbra una hermandad de caridad colmada en ejemplar estación de penitencia. Desconocen a qué sabe el aroma de un cortejo cuando entre sus filas se filtra ese rancio sabor a hermandad añeja, y jamás entenderán que los sueños se acurrucan entre las dobleces de una barrera de sitio justo antes de comenzar a caminar entre el suelo recio de una plaza y el cielo puro de la caridad de un nuevo jueves santo en su atardecer. Dejadme que os cuente algo. La fe que se destila en esta tierra nace en aquellas maderas del arte que declamaron y provocaron devoción a raudales desde la puerta misma del cielo que nos ofrece la sublime clausura de Santa Ángela. Es la salida de un Cristo que, clavado a su cruz, muere en ella para que todos podamos lavar nuestros pecados. Es ese puñal entrelazado al corazón de su estrella, madre que deambula extramuros de Santiago y que no debe tardar en estar de vuelta. Si queréis que os siga contando cosas de la fe y de cómo se queda vivir en los sigilos de una hermandad, ya de vuelta en la madrugada del Viernes Santo, en el regazo de una rosa que alberga la caridad del Señor, o en la poderosa llaga del costado de un Dios que es luz, darle la mano, coger vuestro costado, ajustaros el capilote y acompañadme, que aún tenemos muchas cosas por descubrir. Descubriremos cómo Santiago se ilumina cuando el convento abre sus puertas para rezarle a la caridad de ese Cristo que pediza el corazón con fuerza. Descubriréis a un Cristo que no ha muerto, pese a tener su cabeza sobre su hombro abatida, algo de vida le queda para oír cómo le rezan las hermanas asomadas al cielo que él con amor les entrega. Descubriréis una luna pálida, dolor en la sangre que riega la cruz, los lirios, el paso, claveles frescos se incendian con la sangre de ese Cristo que llegó a la plaza perchelera con un hilo de vida y qué poca vida le queda. Hay quien muere entre tapices, hay quien muere en la miseria, hay quien muere en un palacio y hay quien muere de pena, pero nadie muere, es imposible que muera, como ese Cristo lanceado dentro de su paso, la suela, oyendo como le cantan sus monjitas desde el zaguán de su cancela. En el aire se sentirá como una estrella se estremece, como una angustiada luna tiembla. El Señor de la caridad ha muerto entre rezos de ángeles blancos. Misericordia, gracia, gloria y caridad que proclama por los siglos una centenaria hermandad.
conservo en un rincón de mi alma una foto tuya que tomaron mis ojos mientras a escondidas veladamente me sonreías. Entre caídas de cerúleos tafetanes y mil flores que se postran a tus plantas, se lisonjea a sones maestros la reina soberana de los azules que revisten con dolor exagerado nuestro cielo y salpican de estrellas al inicio de la noche más suspirada. La de la ternura perpetua, la del susurro de aliento que de vida nos llena, la que veda melancolías al trébol de las mesuras, la que abriga los anhelos con pespuntes de favores, la que de anochecida pasea por los recodos de los deseos, la que acude con gracia y donaire al cierre de mis tonos delirantes cargados de empeños, la que acoge de recogida al más enajenado de los sensatos, la que despabila necedades que se reflejan en coplas entonadas desde lo más hondo de mis adentros. Ella siempre está ahí, ha permanecido ahí, con el corazón de dolor traspasado, sus llantos cosidos en el alma de mis entretelas, su mirada derrotando ofensas, teniendo a bien escuchar oratorias que hienden los pedregales, los riachuelos, los repechos, los precipicios y las riberas. Y al notar su hechura asomada entre el calor de la acera, aquietan todos los rezos y plegarias verdaderas. Ella eternamente se halla ahí, resguardando desalientos, los que voy guardando por los acostillos del tiempo, los que mastican mis energías, mis fuerzas, los que en mis entrañas me queman, esos que me hacen suspirar, airear sentimientos como compromiso, soterrar mis pies en el fango y mi tormento transfigurarlo en existencias. A ella. Es a ella a quien confío mis rezos, sin frunces, sin misterios. A ella le confío todos los retumbos de mis sigilos, de mis reservas, de mis despejos. Con ella comparto todas las lindes de mi cielo, en la tierra acariciado por su manto de estrellas azuladas. Cruza por mis labios un torrente de arrebatos cuando se desanuda el sollozo en un asiento desolatorio y ve en la distancia cómo muere el sufrimiento. Y es que ella le presta la razón al anhelo de los besos, al pellizco en las envolturas del alma, a las teas del fuego eterno, al inicio de la vida, al ocaso de los empeternos, al renglón desacertado, a las pasiones perpetuas, a los que penden de un pespunte descosido y a las caricias maternas, y a los que suspiran gozar tu mano, a los que ahogan fuegos, a los que remiendan heridas, a los que no tienen amo, a los que embargan sonrisas, a los latidos pequeños, a las réplicas vacías, a los que zurcen ahíncos, a los que cuentan quimeras, a los que promueven retornos, a los que envían recados más allá del cielo anhelado, y a los que no conciben que ella es el sol y el sustento de este sencillo juntaletras, de este torpe talento que halló en su hechura, madre de los dolores, el gozo de tu donaire y tu gracia de belleza desbordada, el pábulo para existir y el término para sus romances, y así poder proclamar a voz en grito que la reina de la gloria viene entrando ya por Lirio, a lo lejos donde ensancha sus márgenes como un río, la calle acerca sus labios para besar cada hilo de su manto de clavel en el aire suspendido. No temas mirar su rostro coronado del gozo vivo con que el Dios sembró en su madre la esencia del paraíso. Mírala cuando el dolor pretenda ocupar el sitio de aquella felicidad que Dios puso en tu destino. Mírala, que han levantado su paso y marchan contigo todos los que ayer la amaron y hoy en el cielo son brillo y cantan el Ave María de un rosario vespertino. ¡Ay, antigua judería, el mágico laberinto donde descubría mi virgen! ¡A ese tesoro escondido que solo alcanzan aquellos que navegan entre trinos de palomas, de callejas y gorriones dormidos! La plaza, la entrada y su plaza se van estrechando, presintiendo el escalofrío de muros que por besarla más que nunca están unidos. Ahora que el sol de sus ráfagas va a dibujar el prodigio. Mírala, sigue mirándola, deja el pincel suspendido y mira cómo la noche se hace lienzo de suspiro cuando la ve atravesar a mí. Y sé que en este momento vuelven de nuevo los lirios, el dolor que te amenaza, las miradas que has querido, que ayer la veían pasar y que ya no están contigo. Mírala, que los balcones parecen no dejar sitio, la música ya ha parado, el reloj se ha detenido, ya no hay tiempo, ni dolor, ni muerte en nuestro camino. ¡Ay, madre de los dolores! Que no hay milagro mayor que estar ahí contigo, que ya sé lo que es el cielo sin haberlo conocido. Ya la elevan a los cielos en el instante preciso. Mira la madre de Dios que se termina el camino.
mírala y dile siempre con el eterno castigo que en la muerte te amenaza, con lo que quieran decirnos, vas a gritar a los vientos porque se los has ofrecido, que ya no existe el dolor porque en Santiago ha nacido la alegría de la tierra, madre portentosa del dolor, que ya he rozado con mis manos la gloria, ya has hecho realidad mi larga espera. No te marches, no rasques con la música la espera, quédate aquí o llévame contigo, madre mía perchelera. Y es que cada cual, cada uno, porta remendado en algún recoveco de su añoranza, uno por uno, los deleites, los gozos, las dichas, las vivencias y recuerdos que de la vida ha ido heredando, ha ido saboreando o puramente ha ido anhelando para hacerlo verdad palpable e innegable en un no muy lejano día. Los hay tan hirientes que cuando paseamos por la magullada herida de su cuita, hasta nos hace daño el infecto veneno que revestía en sus estrechos entrañas. Y los hay que traen hilvanados en su pulcra esencia el paladeo de una fresca realidad. Y es que cuando te avecinas a ellas, a su celestial casa, te recreas en su gracia y sigues el cauce que cada oración, que cada canto, que cada palabra deja en lo más hondo de tu alma, descubres que el torrente de las duquelas y las ansiedades se amansa y tomas en consideración que ya nada malo te puede acontecer. La cercanía a ellas abriga el arte de acariciarte las entrañas de dentro a afuera y rozarte la piel de lo más hondo de tus adentros. Es un pellizquito de gracia, de humanidad, de una transmisión de fe eterna. No importa la juventud, la mocedad, la plenitud, la infancia, la niñez, lo agotado que regreses al hogar o los apremios que la manecilla del reloj siga acaparando en su jaula frágil de cristal. La cercanía a las hermanas de la cruz es inmejorable en el devenir del tiempo. Es exageradamente perfecta. Es la certidumbre categórica de que solo ellas son depositarias, guardianas e intermediarias de nuestra fe eterna y entera. Habrá gloria y certeza más cierta que tener en Santiago a las que Dios puso en la tierra como herederas de la pobreza, el amor y la caridad eterna. Y es que no hay mejor momento que cuando en el umbral del convento una campana suena. Sale una hermana a la puerta con una sonrisa, sin pizca de pena. Peticiones de una madre para que cure a su hijo. Peticiones de los pobres y de los que no tienen cobijo. Peticiones y plegarias pidiendo que por nosotros ante Dios interceda. Nuestra madre de los pobres, Santa Ángela, madre bendita de la caridad. Ángel venido del cielo, ángel henchido de compasión, ángel de la guarda de nuestros desvelos, azucena que florece en nuestro corazón. Y con el preludio de estos decires, acariciaría sentir el silencio, ese que se percibe en estos lugares, con los hachones encendidos, ya impuestos los capillos bajos, las cruces sobre los hombros, aprestados los estandartes, dominantes los guiones, ardiendo ya los regios ciriales, en tensión los portadores, atentos y quedos los capataces y resbalando las cadenas chirriantes. Silencio que es oración. Es buena muerte que llevamos a la calle cuando, por la collación de San Pedro, a las tres en punto, esa angosta puerta se abre. Ese silencio sagrado que se oye en estos lugares, estando ya preparados antes de salir a pregonar silencio y oración por las calles. Silencio, silencio de penitentes enlutados. Silencio de mayor dolor que anda llorando por las callejuelas de sus arrabales, traspasado su corazón, siguiendo a su hijo en el madero clavado. No hay dolor más hiriente, más desconsolado. Ese silencio que me ayuda a ver lo que yo más quiero, el andar sereno de la que es madre sufriente que eleva su mirada al cielo. En ese silencio la veo en plenitud del cielo, que no necesita templetes, santuarios que dispongan altares relucientes, porque esa madre sufriente ya ocupa un rinconcito en mi pecho. Silencio de una hermandad que cargada de muerte y de dolor, silencio de soledad. Silencio de una buena muerte en la madrugada. Silencio, silencio. Nada despierta a mi Dios de su muerte cadenciosa y pausada.
por redoble de tambor anunciada. Fue un suspiro, contenido, silencioso, amargo de pena sobrecogido. Un instante, esquinado, rebelde, callado. De ti brotaban mis heridas. Mis heridas se perdían por besar tu bendita mano. Y quise aguantarme el llanto, y el llanto calaba por los brazos, las muñecas, las arrugas de mis manos, manos que querían prenderse a ti como lo hace el aire a los años. Fue un solo momento, es en el que los dos nos encontramos. Yo llegaba con la pena descalza y tú estabas anclado a la cruz de mis pecados. Y al verte, me quedé cosido a ti, tal y como le sucede a la primavera con los ocasos, o a la llama de los cirios con los primeros ahumacos, o al desgaste de los besos de dos enamorados desesperados que dan su vida por derretirse en los labios de la madre. Fue un pellizco en los adentros del alma, fue un renglón desafinado, fue la certidumbre absoluta de que no estaba desorientado. Y desde aquella tarde de verano, ando y besando los pasos, a sabiendas de que los rincones de mi vida, tú me estarás esperando, para musitarme al ritmo lo que tantas veces entrañaste. Quizás fuera la emoción que tuve al ver tu pie escarnecido, descalzo, envuelto en la llaga de un bienaventurado pedazo del camino de tu calvario, al que envidio por permanecer eternamente a tu lado. Quizás fuera la sumisión de tu realeza, asumiendo tu destino, tu legado intrincado, o quizás fuera lo que tus hermanos de ti me contaron, el viento por sus miradas, esa pasión ciega de enamorado. Fue tu nombre, penas, manuscrito sobre la sal de mis andrajos, ennegreciendo las sombras de mis temores cuando la noche se ríe de mis desánimos, de mis cansancios. Fue la luz que te rebujaba, esa que habita en ti, que brota de ti, que viene de ti. Fue la memoria de tu recuerdo, indeleble, evocado, el que subrayo, el que releo, el que lamento por los angostillos del pavor, del pánico cuando el encierro me desarropa de las sábanas de mis faltas, de mis hierros a tu vera musicada. Fue el sollozo que enardeciste al marcharme de tu lado, lloro que sabía vida y a pena, y a espina que en tus sienes traspaso como una daga de tormento sobre la envoltura de mis arrebatos. Fuiste tú, amargo martes, sobrio, enlutado, la armonía de la tarde y el carmen como testigo en los siglos encallado. ¿Qué más te puedo decir, lirio de muerte quebrado, si únicamente fuiste tú quien desató con tu misterio lo que el tiempo anda atando? Tengo atesorado en algún altillo de mis ensueños un pequeño joyero donde voy agolpando esas preguntas y recelos que los años van dejando sin zanjar, y uno de esos entresijos que se hincan en mis sentidos como si fuese una espina escasa de color tiene al señor de las penas como de tintín que resuena en mis adentros. Y es que, ¿qué tiene tu cara y tus manos? ¿Qué se encierra bajo los pisados de tus manos y tu mirada, tus perfiles, tus calladas, tus hechuras soberanas? ¿Existe alguien en algún rincón de esta tierra que conciba que abrigas, que arrebujas, que me avivas en las entreteras de mis adentros cuando te tengo ante mí, aspirando tus suspiros y te miro y solo puedo guardar lágrimas y quejidos y lamentos contenidos? Porque eres el lirio abandonado que descorre los picaportes del firmamento, el que dota de compás a los trancos que marcan el sobrio rachear de cada martes santo. Caminito de la gloria, notas de clausura, ansioso de verte entre incienso y ciriales en los umbrales del convento del Carmen, que ansía ver tus hechuras. El que enmaraña con gibíos los rohetes de las madres, abuelas de nuestros sentidos, el que atiende las penas de la expiación de este amanuense aficionado. El que un día de estos va a abandonar su peana colmada de rezos y se va a perder por la ciudad, por sus callejas, para poner de acuerdos a ricos, a pobres, a propios y a extraños, y a una ciudad entera que en tu pena se refleja y tuya se siente. Y en sus aceras te imploraron los reperucos del tiempo, esos que dictaron que eras negrura, que el aliento va perdiendo, va derramando. Y retumbo para las congojas, ungüento para los padecimientos, luz rociando tinieblas, razón rebuscando cuerpos, trazo del horizonte, delirio como alimento, mirada que al pellizcarme rebusca amparo en el resuelo de mi recuerdo. Y es que si me siento cofradía,
cofradía que es mi cielo. Si mi cielo es tu mirada, y tu mirada es mi anhelo. Si mi fe se vuelve cera para encandilar tus pesares. Si me guía tu zancada sobre bendecidos costales. Si la primavera sabe que ya ha llegado el momento. Capirote en doble, voces de gavias, escoltando tu pena, amparando tu tormento. Si el aire se vuelve incienso, que en filigranas se bordan, dibujando atardeceres, en la mesía de tu túnica, tu pena custodia. Si la humildad se hizo carne, tus manos mi salvación, que no haya sombra de duda. Cuán grandes son las penas de mi Señor. Dígale que calle el aire, que musiquen los vientos esta noche, que la luna la quietud no rasque, y a mi Cristo el susurro no lo roce, no lo palpe. Que los velos de su cielo se descorran con sigilo, de puntillas el hálito siquiera, que entre lirios a sus pies florecidos arrastra a Cristo sus penas cuando retorna una nueva primavera. No haya voz que pueda romper la calma, que enmudezcan los rumores del tiempo, y su pena en la noche será menos amarga. Notas al aire de su pena empapadas, repelucos en la hondura de mis adentros, una legión de hombres buenos miman a su Dios camino del mismo cielo. Una luz íntima, única, empieza a coquetear con la atardecida por el barrio del Pilar. Sobre ella se perfilan las azoteas, los tejados, la cruz que nos dice que Dios también habita extramuros de la ciudad. Sus ojos y los de todos los que hasta allí llegan y anhelan su pie besar, devotos de unos ritos ancestrales que la ciudad son el espejo perfecto que refleja las luces y las sombras de ese viejo amor. Cuentan que en las madrugadas de Cuaresma, cuando el Señor de Medinaceli espera a sus hijos para ofrecerles sus cansados y heridos pies, los duendes desempolvan los recuerdos añejos de esclavas en piadosa y honda procesión ejemplar. De historia tristemente olvidada y perdida, eterna devoción encendida, palenque con sabor y olor a barrio trabajador, el recuerdo se hace eco del compás con el que el señor anda al llegar a la plaza, al cruzar la ronda, a volver a su casa. Las trompetas suenan a soleá y un escalofrío de fiesta recorre la espina dorsal de la antigua barriada que lo recibe con emoción contenida y fe. El suspiro de la vida se suaviza, mientras que el barrio poco a poco se adormece, se pacifica. El cielo se enmaraña con las últimas luces y es que se acerca la locura más grande. El Pilar y sus gentes volverán a vivir el acabose de los sentidos. Sus calles y plazuelas se ensancharán de manera imposible para dejar paso al desfile de la gloria. El sueño de esa noche se llama esperanza. Sé que es complicado hablar de esperanza en estos tiempos, cuando en nombre de un Dios se asesina y se masacra, cuando la civilización y el desarrollo de la humanidad siguen engendrando seres que hacen del odio y del terror su justificación de vida. Sé que es difícil hablar de esperanza cuando el mundo ve morir minuto a minuto a hombres, mujeres y niños cuyo único delito para tan cruel condena es haber nacido en una tierra al otro lado de la opulencia y el derroche. Yo sé que es difícil hablar de esperanza ante un tiempo en el que la inmigración, en lugar de ser un derecho lógico de los pueblos, buscando un futuro mejor en un mundo libre, se ha convertido en muchos casos en una excusa para la justificación del racismo y la xenofobia. Por eso, y a pesar de todo, hoy quiero ser portavoz de un mensaje de ilusión, ayudado por la suerte de vivir en una ciudad donde la Madre de Cristo se ampara bajo la más noble intención de la palabra esperanza, que se derrama por la ciudad como el aire se derrama por la vida. ¡Qué suerte tienes, Madre del Pilar! Porque mientras que el mundo la busca y no la encuentra, tú puedes encontrar la esperanza en tu calle ancha, al doblar la esquina, en cada una de sus aceras, donde la calle se estrecha para poder avanzar. Fulgor de plata y vida, Madre de Dios soberana, manos para la gracia, estrella de la mañana. ¿Qué más te digo yo, señora, que no te haya dicho nadie? ¿Qué te escribo yo, esperanza, si todo el que te suspira y te anhela ya te ha recitado a su sol lo que siente cuando sueña con tu mirada cariñosamente calmada? Tu manto es esmeralda de gloria, tu hermoso gesto el sendero, tus ojos son la gloria y tu mirada es el cielo. ¿Qué te digo yo, soberana? Si por mucho que te diga, siempre me quedaré corto. Por más cosas que retrate de tu pena, de tu dulce cara, nada alcanzará tu belleza despejada.
Te recito que eres la reina de una noche soñada en una plaza de esperanza repleta y que por ella paseas a compás de seguidillas marineras. Que embeleces alboradas, que con la luna galanteas y al aparecer la amanecida se erizan las azoteas para admirar tu cara tan preñada de lindeza como si transcurriera la gloria por las calles de mi tierra, en las que tú te enseñoreas. ¿Por qué será mi añoranza, señora, el refugio de mi esperanza? Esperanza en mi signo, esperanza en los que enamoran, esperanza en tu sosiego, esperanza en tu mirada, esperanza en tu sonrisa, en tu dolor, esperanza. Esperanza en los que duelen, esperanza en los que reclaman, esperanza entre los hombres, esperanza en el mañana, esperanza entre mis manos, con cada gesto esperanza, esperanza y barrio, y un y venir de gentes, y un y venir de nazarenos penitentes, y un retintín airoso, y bambalinas que canturrean, y un retablo para ver pasar el tiempo, y ese nudo en mi garganta. De esta suerte, no sé, señora, qué puedo seguir recitando para poder retratarte como yo te estoy vislumbrando. Y es que te presiento, señora, percibo como los fanales de tus ojos me arrebujan cuando te miro y me conmueve tu pena y el lloro sobre tu pañuelo que se torna en anhelo por ese mar de la vida. 5 lágrimas de esperanza inundan una plaza, caricia y sol de las venas, aurora de los caminos, esperanza y vida nuestra, sonrisa del corazón, marinera igual que reina, alegría en las tristezas, consolación en las penas, pura, hermosa e inmaculada, más primorosa que una estrella, que un lirio, que el sol, que el mar, virgen de la fe perfecta, virgen del amor más grande, virgen de bondad inmensa, gloria de nuestra esperanza, del pilar gloria inmensa, virgen y madre de Dios, esperanza y madre nuestra. Nadie tan perfectamente cofrade como Manuel Gutiérrez, soñando volverse y ver al jefe a su espalda, mirándolo frente a frente en sus filas de luz, cuando cae la tarde del miércoles, más costalero y con más alto. Y es que acostumbras a surgir rondando las cercas de mis sentimientos siempre que no te espero. Y lo haces con tu aire que impone silencio, sin excesos que distraigan tu verdad, sin ornatos que ceden tu bondadosa y serena mirada, sin avíos que me alejen de la bondad que llevas por mundo. Llegados a este pasaje de la vida, los dos sabemos del retumbo de nuestros zancos, de tal manera que a uno y a otro nos es menester prestarle oídos de relance, de vez en cuando, para comprobar que no estamos tan distantes. Y es que en esta ocasión has venido tú a asomarte por el vestíbulo de mis pensamientos, de mis desesperanzas, y al descubrirte en el reflejo de un humilde retrato he caído en la cuenta de que cada día más anhelo el aquí poder acercarme. Y es que tengo ganas de coger un bolígrafo de tinta roja y remarcar en los calendarios que bordean mis días cuando sales a la calle, cuando te podré besar la mano, cuando podremos quedarnos a solas para dejar guardada de una vez por todas la bandera blanca de mis derrotas en el altillo de los vacíos. Tengo ganas de que el sol del invierno se cuele por mi piel cuando vaya a buscarte por los callejones donde los hombres se buscan a sí mismos, cuando hablan de ti entre fajas y relevos. Tengo ganas de perderme en tus ojos, porque es en ellos donde me encuentro cuando me pierdo. Tengo ganas de saber de ti, de sentirte delante de una bulla, de dejar que la noche corretee detrás del sueño y de ver cómo la luna descose todas las promesas que los dos guardamos en un cajón del olvido repleto de recuerdos. Tengo ganas de verte y de perder el sentido del tiempo cuando un costero te lleva y otro te trae por los adoquines de los suspiros a cada momento. Y es que tengo ganas de que mis problemas sean liquidados con un guiño de esos que tú y yo solo sabemos leer, y que encierra la palabra gracias firmada con escalofríos de dudas y esperanzas. Y es que si mi fe fuera un nombre, bondad la llamaría. Si un día fuera la alegría, bondad sería para mí ese día. Si el amor se hiciera cofradía, bondad entera resonaría. Si la niñez fuera un día, miércoles de bondad lo bautizaría. Si la ilusión fuera un día, tu bondad de ella me llenaría. Cuando la fe y la ilusión y la niñez y hasta el amor se convierten en bondad, todo es miércoles santo. Y ese día
ese bendito día, tú puedes hacerlo. Nunca, en verdad, madre, ¿cómo llamarte esa vida? Si consuelo por tus avíos en mis desconsuelos y tuitas que me han venido, o desconsuelo porque nunca he sabido llevarte mi consuelo cuando tú me lo has pedido. Si María, porque eres mujer que en mi vida me guía, o madre de mis desconsuelos porque en ellos siempre me atiendes y en mis duquedas me proteges bajo tu manto que siempre me has tenido. Si reina que sobre ángeles, por tu gracia tocados, te pasean a los soles con más arte, con más desplante, torería, elegancia y donaire que el pasaje pueda contener al endulzarse con la presencia de tu aire. Si guardiana de nuestras plegarias, de nuestras oraciones, cuando empieza a terminar tu triunfal paseo por una ciudad, que no quiera abandonarte, que de besos, de tímidas caricias llenan tu manto, la plata de tu altar encendida de tanto quererte, de tanto rezar. Un nombre. El nombre que hoy resume todo y que por todo se dice al pronunciarlo, porque antes que la luz surgiera, ya estaba tu claridad presentida. Ya estaba de tu nombre las letras en algún espacio escritas, como un secreto esperando poder desvelarse un día. Aún no estaba puesto el sol, redonda huella amarilla, ni estaba pincelada el mar con su pincelada antigua de azulados muy bien peinados, relamiendo las orillas. No estaba hecho el color, y la noche no tenía su polvareda de estrellas palpitando en la lejanía. Aún no existía el rubor de la tarde en la colina, ni el temblor de los arroyos, ni el misterio de las lilas, ni la palma de los besos, ni el coágulo de la herida. Mas ya te habían pensado, y ya eras consuelo presentida, como una llave de oro que abriera las infinitas llanuras de eternidades para que todo deriva. Pensó Dios que le faltaba a su obra la alegría, la dulzura de la madre, el alivio de la amiga, el calor de los hogares, el escalofrío de las caricias, la tibieza de los besos sobre la frente tranquila y la boca que sonríe y el corazón que palpita y la puerta que crujiendo entrega la luz del día. Pensó Dios que aquella obra, tan bella como infinita, necesitaba soñar con una gloria distinta, madurar una esperanza que el otoño no desvista. Por eso, muy al principio, cuando la luz no existía, ni los peces alegraban a las llanuras marinas, ni los pájaros volaban, ni despertaba la brisa, ni el monte soñara soles, ni colorease la oliva, antes que todo se hiciera, ya estaba tu gracia escrita, ya estaba tu nombre impreso, sinónimo de la dicha, sobre los labios del tiempo, para explicar la alegría, para decir que la muerte no será definitiva, que hay una puerta, un camino que a la eternidad nos guía. Antes que todo se hiciera, antes de los siete días de la génesis de todo, una muchacha ya había sido imaginada a tiempo para engendrar la vida, para darle a aquella obra un salvador, un mesías, una llamada al amor y un sobre en la Eucaristía. Antes que todo naciera, el Padre ya lo sabía, que la gloria iba a sellarse con el nombre por el que toda una hermandad llora y suspira, y goza, y se alboroza, y se regocija sin medida de pronunciarlo a todas horas y por cada esquina. Consuelo, madre de bondad divina. Dentro del corazón de las cosas existe, sin duda, una música. La música encerrada en el ámbito propio de cada sombra, de cada instante, de cada misterio, de una pasión que a los sones de una agrupación sentida se humaniza, se dulcifica. Toques, notas, gestos únicos escondidos en el instante, en el recuerdo, en la hora que habitamos el sueño concreto de aquel día, o aquella noche en que una marcha al compás de Santo Tomás, pentagramas para la eternidad, puso en vino a todos la ciudad. Así, el corazón invisible de nuestra semana de religiosidad, de nuestra devoción popular, de la pasión de cada hermandad, tiene una música para cada cosa, para cada tiempo, para cada forma de existencia del espíritu cofrade de Ciudad Real. Es por eso que yace en el aire de la primavera un redoble de tambores del paraíso, una cascada de notas para la gloria, una llamada de metales que funge con su hermoso y apasionante lamento, clarines, trompetas, cornetas del alma, incendio de sonidos
que reclaman la presencia de Dios entre nosotros. Y no son de violines los crepúsculos, ni son de voces celestes de salterio las que cubren de música la noche, tan solo un resonar de aljibe inagotable, como un batir de alas, de agua o de estrellas, que llegan a un barrio arrasado de lágrimas de salud, cautiva y rescatada por el pilar, orando bajo un olivo, en brazos de una angustiada madre en soledad, notas que se claman en una cruz preñada de cáncer. Solos de corneta al aire mercenario, plata reluciente, plumas en blanquísima andadura, trino y surtidor sonoro del Domingo de Ramos, capaz de brotar a chorros como vuelo de paloma soñado. Solo así suena la pasión de Virgen del Prado. Música en la noche acompañando la fragancia solemne del paso más sevillano, perfección del miércoles siempre soñado, canon barroco de manera magistral por pentagramas de gloria brillante. Y cuando suena Virgen del Prado, suena a verdad. Adiós tres veces caído camino de la catedral. La mañana de los viernes sobre un paso repujado y de clavel desarrollado. Suena espinas que se clavan en su divina cara, a salida por la puerta de la merced, a cornetas que curan los ultrajes que te hieren. Suena a flagelos que se blanden al entrar por el pasaje, a bondad y consuelo, a andar acompasado y de arte enseñoreado. De costalero por la música glorificada, suena cautivo por los ángeles, a Medinaceli por el pilar rescatado, a caridad por Santiago y por la merced angustias que Santo Tomás nos anuncia. Suena a rosa que brota de la sangre de su mano y suena a gloria infinita, suena como nadie sabe porque suena a cielo y a pasión por las cofradías. Te he visto llegar sin hacer ruido, con el suave chorreo de unos capirotes negros bajando por el cuadril las promesas de tantos y tantos hermanos, y me he quedado prendado al observar la amargura en la expresión de los ojos. A esos mismos ojos que envidio por estar tan cerquita de una muerte que sale a cánticos del sueño. Y te extraño, maestro, cuando veo ese palio llegar con el seseo de un trabajo bien hecho, al que siempre pedías no tener prisa, que aguantase en la calle un pelito más. Y alguien te tuvo que escuchar, todos estos años atrás, cuando el destino, ese que marca los tiempos como le da la gana, quiso que se enfrentaran amargura y soledad tras el dintel de San Pedro, traspasada su puerto ojival, pintando al detalle un lienzo con sabor a cigarro. La tarde ya tocaba en retirada. El cansancio se acumulaba en los adentros y el rumor suave de ese padre de soledad soberana muy a poco se acercaba. Marcelino Abenza, el de la voz cargada de sabiduría y resuellos de otros tiempos, era quien lo mandaba. En un instante dos dolorosas de pena amarga y soledad desconsolada, bajo bóvedas muy cansadas por los siglos de castradas, se cruzaron diciéndose de todo, sin apenas decir nada, con San Juan como testigo y la cera desgastada, con la última aromada de incienso dándoles en la cara. A dos puñados de hombres buenos buscaron ambas mierdas y reclamaron hacia el cielo ayuda para que las fuerzas en la última chicotada nunca les faltaran. Reconozco que fueron tantas las emociones vividas en ese suspiro que llevo desde entonces saboreando esa estampa. Estampa recogida en mis gastados folios. Estampa con olor a tierna y sabia y rancia añoranza. Y es que cuando el velo de su llanto rompa en silencio los aires, piérdete en esa mirada refugio de los desaires. Cuando al rachear sus pasos sientas latir la soledad de una madre, ofrécele tu corazón y que ella te lo descuadre. Cuando la amargura de su nombre se asome por nuestras calles, no pierdas el tiempo y acude a pedirle y a recordarle que al quebrarse la anochecida en repelucos sin guantes, pondré mi esencia soleana en recitarle un salmo. La esperaré con mi costal, de rodillas, con mis huellas caminantes, con la razón de los cuerdos, con la locura constante. Me acercaré hasta su atrio, frontera de los errantes, para contarle sin prisas que suspiro por ser sus pies navegantes. Dibujaré sus perfiles con carboncillo de esencias, de notas de marchas maestrantes, para que broten recuerdos cuando me acerque a su talle, y es que a lo lejos se divisa la centenaria culpable de ir perfumando la noche y bajando soportales. Imperio de soledades, reina del llanto negro, torreón de las verdades, ya quisiera ese pañuelo poder secar la amargura y la soledad que te invade.
Cada vez que ese viernes que vislumbra muerte se despierta con el retumbo de andares que desprenden aromas a tierra recién regada, esencia de Dios orando al amparo de un olivo que por la eterna cuesta empedrada anda y se recrea a hombros de una cuadrilla maestra y cuajada, un murmullo de sensaciones circulan por mi piel emociones e ilusiones. Tres cruces de perdón hacen percibir ese soplo que solo el mismo Dios puede exhalar y que de gracia infinita nos viene. Vienen de San Pedro y sus hechuras, su rogar silente, una madre que es calvario y su muerte inminente deambulan por mi mente de manera incesante. Como queriéndome decir algo, pellizcando mis adentros, descorriendo los cerrojos de mis más hondos pensamientos. Y es que algo tiene esa mañana de compasiones, de piedades, de Dios caído por tres veces en tierra, en ese instante en el que el preludio de su agonía se acomoda a las nubes de la tarde. Ese hijo de Dios que, aferrado a una cruz de pecado repleta y a las cicatrices abiertas, desafía el dolor misericordioso de su madre, errante del miedo, que sale en la calle de la amargura a su amargo y triste encuentro. Misericordia divina en la astilla que quebró las rubias del artesano. Ese verso suelto del romance donde habita el pellizco. Ese bolsillo de las entrañas donde nos esperan las cuentas por cumplir. Esa maravilla que nos pide de belleza sin igual a seducir. Manantial donde brotan las pisadas de lo cotidiano. Epicentro donde se alojan las requelas del dolor. Rinconcito donde los secretos descorren los pestillos para perderse por las aceras pendientes de tu misericordia. Madre repleta de amor. Amor. ¿Cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo sin dejarme quererte, Señor? Frente a frente, muy cerquita, arrebujado por mí. ¿Cuánto tiempo hurtándome tus silencios, tus quereres, tus despertares en misa de nuevo? Y es que era sin razón. La mala fe del ser humano no tiene remates. Tú y yo lo hemos hablado muchas veces. En la distancia, a través de una puerta gastada de descargar en ella mis pesares, mis plegarias, el porqué de mis ausencias, el perdón para los que de mí vierten mentiras y envenenadas de envidias malignos ultrajes. Y es esa atmósfera cálida que aferra fervores en los rincones del sagrado oratorio, corazón vivo de los remedios, que se va dulcificando con las huellas de los siglos que viven dentro de los muros de la basílica anglicana. Retiro con olor otros tiempos. Eso, sencillamente eso, es lo que yo pedí y lo que tú, solo tú me debes. Y es que, si simple es el espacio que se goza dentro de este sin par universo de ascetismo y oración callada al amparo del amor de nuestros sueños y desvelos, exageradamente más claro debería ser sentir esas señales que a menudo nos revela, eternamente a su modo, ese Dios al que malamente requerimos, muy raramente oramos y poco, muy poco, su cuerpo tomando, pero que siempre, siempre está ahí, en el sagrario, esperando vernos ante él arrodillados. El amor, que alivia nuestras aflicciones en los remedios, el que resguarda los ensueños, nuestros sueños, arrulla todos los días del año nuestras penas, nuestras amargas riquezas, abrigándonos en esa imagen de gubias celestiales y relentes que azotan su destino. Y él es el único que puede intensificar el sendero de nuestra fe. La verdad de nuestra devoción, de nuestro creer, en la tierra súplica de una multitud que en incontables veces camina dándole la espalda y en una plaza con auténtico pasado que hunde sus recuerdos hasta las mismas entrañas de una ciudad que de nada se acuerda. Y es que al llegar en esa tarde soñada, con las puertas de la ermita abiertas de par en par, proclamando la luz y la grandeza del amor de Dios, ese hombre, consolado de besos, arrollado de caricias, sostenido de súplicas, envuelto en sudario de fervor, dejó escapar más de una inmaculada lágrima al saberse transmisor de un legado de amor y oración como meta de nuestros sueños, como entrada al soñado reino de Dios a través del cielo de los remedios donde habita el amor. Amor que vas derramando por donde quiera que pasas, un pueblo entero rezando cuando te mira. Cuando la tarde del viernes se muere, se fortalece mi fe, que el Dios que murió por mí hoy desciende camino de la merced. Y si quieres ver la aurora que amanece en plena noche, con la luna por testigo, amor le pusieron por nombre. Y en los remedios habita eterno sueño de amor dormido.
Y es que podría contaros que la Semana Santa es ese frío que recorre tu cuerpo cuando la luna pinta la sombra de una madre que arrulla a su hijo en su regazo. Angustias que dibuja su pena sobre los cirios teñidos del dolor de sus hermanos. Podría deciros que la Semana Santa es ese silencio del mes santo que ni el propio eco devuelve por miedo a quedarse a oscuras ante un Dios que camina en su sepulcro por la ciudad de tristeza sobrecogida. Nadie puede contener las lágrimas al ver a Dios muerto, exánime, postrado, que resucitando fe, devociones y plegarias, avanza hacia una nueva y renovadora Pascua. Podría confesaros que la Semana Santa es ese pellizco que acaricia el alma cuando te giras y ves que un paso azabache de dolor y oro de hermosura en sus hechuras viene al son tintineando una Ave María de tristezas, desolación, marcando la huella de tu camino de rosa traspasada de dolor. Pero la Semana Santa es mucho más que todo eso. Es piedad al amparo de una Ave María. Es piedad que recorre el perfil de mis sombras cuando la noche recoge velas y descuenta tiempos a la espera de mis días. Es la piedad de mi mirada cuando ésta enloquece al verte, canon perfecto de divina y piadosa muerte. Eres la palabra inacabada, el idilio inacabado, el verso inacabado al que le pondré el punto y final cuando tú y tus piedades queráis que se acabe. Eres la soga de la cordura donde vagan los mosaicos de mis lamentos. Eres el son de piedades que rachea maestrante divinizando de piedad nuestras calles. Eres la fuente de vida donde bebo cuando mi ser me sumerge en tinieblas. Y eres piedad rebosante cuando te descubro dignificado en tu casa al calor de una hermandad, ejemplo de ternura, de lisonja, de requiebro, de piropo ante tan sublime estampa, canon de piedad, pasión en sus hechuras. Y es que me sobran los motivos para quererte, y quererte es el motivo que jamás me sobrará en esta vida, y en la próxima en las que tengamos que vivir, porque eres el pétalo que mi voz recoge del enterrado, cuando me quedo sin fuerzas para hablar, cuando siento tu piedad a mi lado. Eres el reverbero de mi sangre, la risa envuelta en llantos, el pellizco resucitando alegrías. Eres mi paz, mi sosiego, mi calma, mi silencio, mi sueño, mi ancla, mi bonanza, mi principio, mi camino, mi final, la piedad de mi esperada esperanza. Y eres, siempre lo fuiste y siempre lo serás, el delirio de este escribano que siempre vuelve a ti cuando se pregunta si merece la pena respirar, si esta vida tiene sentido, si no existe tu piedad. Pero no llama la ocasión para asomarme a los ventanales de los sueños y dar rienda suelta a mis más hondos e íntimos silencios. Quien lo redactó en mi alma y lo cinceló en mi corazón se fue volando. Zarpó como fervorosa y fiel devota carmelita, presurosa para preparar esa espera que siempre parece infinita. Exhortada por esa consideración revestida de desvelo que se torna en impaciencia y se revela en cálida explosión de luz, color, sabor, olor, fe, oración, que a todos los que destilan y despiden su luz les invade cuando la primavera acompaña su presencia. Y es en este momento cuando no puedo dejar de recordar a una cofrade que empezó a inculcarme sus más profundas piedades y sus más íntimas convicciones allá por los años 70, en donde una capillita que pertenecía a una vieja casa manchega de patio, barrio de la Puerta Santa María, ocupaba su sitio de fervor, el lugar predominante en una alcoba cada mes de julio. Un olor a cera y un sabor a plegaria llenaban toda la estancia. Eran los preparativos de las vísperas, cuando la Virgen del Carmen pasaba las novenas en pequeños altares domésticos y toda la casa se iba impregnando de esa fiebre del mes de julio que llenaba una placita de devoción sin más y de puestecitos de martillos de caramelo, peladillas y turrones que me evocaban la lejana, pero antes tan esperada y ansiada. Participar en nuestras más arraigadas tradiciones se convierte en un rito, en una liturgia familiar, en su celebración doméstica. Y antes, mucho antes que el Concilio Vaticano II definiera a la familia cristiana como iglesia doméstica, Ciudad Real ya sabía cómo realizar estos actos devocionales. Mística comunión de las generaciones, abuelos, padres, hijos, nietos, cuerpo místico de cristianos y cofrades que fueron, que son y que serán en un mismo linaje familiar por los siglos de los siglos, creyentes de una devoción. Pero aquella mujer, todavía joven y bella, que con tanto amor, con tanto mimo fue enseñando al niño cofrade que nacía los detalles secretos,
los más íntimos significados de vestir con el escapulario bendito o ponerse una túnica para hacer estación de penitencia en su tan querida Semana Santa ciudadaleña, aquella mujer, repito, no sabía, no podía saber que ya no vería más en este mundo a su reino del campo. Aquella mujer, aquella cofrade, era mi madre. Cofrade vocacional y vocacional madre de una numerosa familia a la que siempre dirigió con amoroso criterio de buen cabalaz, con dulzura, pero con mando. Hace ya más de 40 años que el Señor la llamó a su presencia y desde entonces creo firmemente que siempre ha estado aquí, como hoy, a mi lado. Ella me enseñó, nos enseñó junto con mi padre, a mis hermanos, entre otras muchas cosas, a vivir el cristianismo y a vivir la Semana Santa, la gloria, las tradiciones, las devociones que nuestra ciudad guarda. Digo a vivir, sí, no a ver, a vivir, como nos enseñó a vivir la Cuaresma y el Adviento y la Navidad. Me enseñó, nos enseñó que a Dios no se le ve, a Dios se le vive. Se le vive en cosas tan simples como puede ser montar con esmero el Belén el día de la Inmaculada, en cosas tan simples como agradecer a Dios la comida diaria. Nos enseñó a vivir el amor a la Virgen, bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María, te ofrecemos en este día alma, vida y corazón. Míranos con compasión, no nos dejes, madre mía. Rezo que todos y cada una de las mañanas de nuestra vida nos acompañaba al salir de casa. Y nos enseñó su personal modificación de la salve. A ti suspiremos, gimiendo, llorando y riendo, en este valle de lágrimas y de alegrías buscadas. A vivir la Semana Santa, a entender la catequesis de cada imagen, de cada voz, de cada sonido. Me enseñó desde muy niño a sentir el júbilo de la entrada en la ciudadaleña Jerusalén, a lomos de una humilde y graciosa borriquita, de este Jesús de mirada dulce, rodeado de monaguillos y capas azules. Y me hizo comprender que a veces hay que convertirse en Zaqueo y con esperanza esforzarse para verlo. Me enseñó la generosidad que brota de las entrañas de un Dios amoroso, alimento de vida, a los pies del madero del que todos amamos. Aprendí a oír el silencio en la calle Estación Via Crucis al paso del Señor de la Buena Muerte y su Madre del Mayor Dolor, uno de sus rincones favoritos. Ante ese paso del Cristo del silencio, pongo y escucho ahora de boca de mi madre las palabras de San Agustín que San Agustín le presta. La muerte no es nada, solo he pasado a la habitación de al lado. Te siento, madre, junto a mí y reconozco tu voz. He escuchado una vez más tu voz, tus palabras amorosas, y en ellas veo tu cara y huelo tu olor de rosas, de geranios, de pilistras recién regadas. Sé porque tú me lo has dicho que estás feliz en el cielo, pero yo, que me hago niño, cuando a solas te recuerdo y como siempre me has dicho que sería algo muy nuestro, que yo te contara todo, que entre los dos mis secretos aprovecho estar detrás de este atril de pregonero y me sincero contigo para cumplir nuestro acuerdo. Recuerdo tus manos tiernas cuando solo era un chiquillo, colocándome el roquete, vistiendo a este monaguillo, que preguntaba nervioso. ¿Voy, mamá, con el Cristo? ¿No ves tu esclavina negra? Irás con tu Cristo, mi chiquitillo, y no dejes de rezarlo, que ese Cristo es Jesucito, ese niño como tú, que a la cama va contigo. Recuerdo tus ojos tiernos, que con amor me miraban. Recuerdo tus tiernas manos y cómo me acariciaban. Recuerdo tus dulces labios, que sonreían y me besaban. Te recuerdo como eras, pero ahora te echo en falta. Echo en falta tus caricias, echo de menos tus besos, echo en falta tu sonrisa y acurrucarme en tu pecho. Me falta tu compañía y me faltan tus consejos. No te oigo, pero siento cerca tu salero, con ese tono tan serio, con esa cara tan severa, sobria, que suavizaban tus besos y que hacían comprender el porqué de tus desvelos. Hoy te extraño necesariamente, tu presencia hoy anhelo, pero me alegra saber que estás feliz en el cielo, ayudando desde allí a tu hijo pregonero. Y ahora os lo pido a vosotros, creedme, pues soy sincero, guardad silencio, cofrades, cuando termine estos versos. Cuando acabe estas palabras, el recuerdo de mi madre, querría aún el silencio que se oye en estos lugares, silencio que es oración que llevamos a la calle. Cuando en el convento del Carmen esa angosta puerta se abre y puedo presentir la sombra de mi madre aferrando con devoción su vela, desnudo sus pies, encallados de promesas, tendido en su cuerpo un escapulario de fe sincera, pidiendo por todos los que nos sentamos en su mesa. Ese silencio sagrado que se oye en estos lugares, estando ya preparados antes de salir del mes de julio, su reina arrollado por cantos angelicales.
silencio del Carmen que anda en la calle, que es su azucena. Ese silencio me ayuda a ver lo que mi alma anhela. En silencio ve a mi madre en la plenitud del cielo, que no necesita altares que dispongan algún hueco, porque esa santa ya ocupa una hornacina en mi pecho. Y consiéntenme una vez más que antes de dejar a oscuras este ventanal de los sueños, al que buscarte la asomo y que mis pisadas siguen ardiendo en el infierno de las sospechas, he querido quedarme a solas contigo y cuando tú me lo indiques, marcharme por donde me has traído. Sabes que me quedaron mil cosas por decirte, por hacer contigo, pero antes de que todo esto se acabe, tengo que contarte lo que sobre mi mente no para de hacer ruido. Me conoces muy bien y sabes que mis rezos apenas los comparto, que nunca besé tus manos como hubiera querido, que intento ser uno más entre tantos, pero hoy no te tengo solo para mí. Voy a soltar todo el lastre que lleva el tormento de mis cadenas y que llevo meses con el pecho contraído. Siento la sangre agolparse sobre mi piel y cuando la luna recuenta sueños por las azoteas, yo ando llorando como un niño pequeño, sin consuelo y sin respuesta, en algún rincón sin dejar que me vean. Porque como buen hombre que soy, no sirvo ni para pedir auxilio. Ya no sé dónde acudir para encontrar la sonrisa de este escribano que tanto siempre te quiso. Y antes de poner fin a mis suspiros y si has aparecido por las rendijas de mis palabras, es porque así tú ya lo tenías escrito. Y es que eres la única que logra que las cuerdas de mi voz vibren al compás de mis latidos. Eres la saliva de mis labios que te besan soñadores cada noche cuando mis sueños siguen vivos. Sueños, solo sueños de chiquillo. Siento que ya son muchas cosas las que en esta vida he perdido. Y es que tú eres, madre mía, principio y fuente donde se escriben todos mis recuerdos. Eres tu madre mía, portalito de Belén, donde a Dios, a mi Dios, fui descubriendo día a día. Y ahora permíteme, madre mía, que en el último folio de este pregón, en forma de regalo, que vas a suscribirte, pueda dejar impreso aquello que te diré, porque te lo diré la próxima vez que te sienta, que te vea. Nunca dejes de cuidarme, nunca dejes de acompañarme. Desde el cielo y aquí en la tierra siempre vivirás en el Carmen y está allí la gloria que tú me prometías. Yo he visto en forma de clausura cuando sale tu virgencita, gloria de su cofradía. Acompáñame en mi camino, de mí no te apartes, 40 años sin tus besos y hoy has estado aquí sin dejar de arrullarme, dejarme seguir soñando. No me despertéis, me está curando mi madre. He dicho.